Ҫуллахи кун хӗле тӑрантарать теҫҫӗ халӑхра. Паян пур районта та вырма пырать. Хальлӗхе 202 000 ытла гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене ҫулнӑ. Ҫакӑ ӗҫе кӗртмелли лаптӑкӑн 60 ытла проценчӗ шутланать. Паянлӑха 416 000 тонна тӗш тырӑ пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Елчӗкпе Канаш районӗсенче кӑтарту чи пысӑкки. Хальлӗхе 44 000 тонна ытла тыр-пул ҫапса илнӗ. Ҫӗмӗрлесен кӑтартӑвӗ вара чи пӗчӗкки. 4 000 ытларах тонна ҫеҫ пухса илнӗ вӗсем. Кӑҫалхи тӗш тырӑ тухӑҫӗ савӑнтарсах каймасть. Вӑтамран гектартан 21 центра яхӑн ҫеҫ тухать. Улатӑрсемпе Елчӗксен кӑтартӑвӗ пысӑкрах, 24 центр майлӑ. Ҫав вӑхӑтрах Ҫӗмӗрлесен кӑтартӑвӗ 15 центр ҫеҫ. Уй-хирте кунсерен вӑтамран 500 ытла комбайн ӗҫлет. Ку пӗлтӗрхинчен 100 уй-хир карапӗ ытларах. Ҫӗр ӗҫченӗн вырмасӑр пуҫне ҫӗрулми кӑларса та ӗлкӗрмелле. Хальлӗхе 877 тонна пухса илнӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑрпа Куславккасемпе Елчӗксем, Патӑрьелсемпе Вӑрнарсем аван ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗрулми тухӑҫӗ пӗлтӗрхинчен пысӑкрах, гектартан 281 центнер тухса пырать. Кӗрхисене акма ҫӗр хатӗрлесси те кал-кал пырать. Иртнӗ ҫулти ку вӑхӑтринчен ытларах хатӗрленӗ ӑна. Канашсем, Пӑрачкавсем, Улатӑрсем ку енӗпе питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Кирлин 66 ытла процентне пурнӑҫланӑ та. Куславккара, Вӑрнарта тата Ҫӗрпӳ районӗсенче кӗрхисене акма пуҫланӑ.